Chia bọn tôi bọn tôi tập tiết này xong chút nước cá màu thịp xài và trăm tháng ngày ổng kia tóc mùi rồi khai phò cốn cho nam chút tổ xạ bốt xạ cả rạch bí bọn bàm rồi hốc sập bốn tới đến tháng ngày tí bàm bốn khai mì ná cho nam bí bọn mập hầy mùi. គណៈសាធុសាធុគណៈមានចំណល់ដោយចង់ទូសួរលោកគ្រូគណៈដោយមានការអខានគឺផ្អាកនៅការសោតសត់ជាយកម្ពីប្រៃបិដកប្រចាំឆ្នាំរបស់យើងនេះដោយសារតែកូវីដ19នេះគណៈចង់ទូសួរលោកគ្រូថាបើផ្អាកការសោតប្រៃបិដកតើលោកគ្រូសង្ឃឹមថានឹងមានពុទ្ធបរិស័ទឬក៏លោកគ្រូបានបច្ច័យពីណាដើម្បីនឹងបន្តការកសាង នៅសមិទ្ធផលនានាដូចជាមហាកតជាពិសេសនោះគឺផ្ដោតទៅលើមហាកតនឹងហើយគណៈមហាកតនឹងនៅព្រះអង្គផ្ទុំប្រវែងដល់8ម៉ែត្រនោះលោកគ្រូតើលោកគ្រូនឹងមានបច្ច័យដើម្បីនឹងដោះស្រាយយ៉ាងណាដែរគណៈសាធុអបគុណចំពោះព្រះមហានៅសម្បត្តិនិងអបគុណណាស់ចំពោះមហាពុទ្ធបរិស័ទយោវាប្រធរយើងនៅតាមបណ្ដាខេត្តនិងរាជធានីដែលគាត់បានស្ដាប់ឬសូត្រថាមហាពិធីបុណ្យសោតគម្ពីរប្រត្រៃវិរៈ ខូបឆ្នាំទី6របស់យើងដែលនឹងប្រពន្ធធ្វើនៅថ្ងៃស្អែកនេះហើយត្រូវបានអខានទៅវិញបណ្ដាលមកពីវិបត្តិជំងឺឆ្លងកូវីដ-19នឹងចឹងថ្លៃបោះសម្បត្តិប្រូក្រាមបុណ្យនិងសហយដល់ចៃសម្បត្តិនេះអស់ 1,250 ดอลลาร์ឥឡូវមានយើងពីវិធានទៀតបំរុងនឹងផ្សាយបច្ច័យនឹងយកមកសងថ្លៃប្រូក្រាមដែរខ្ញុំគណៈដូចនិយាយគួរអស់សំណោចតិចចុះហ្នឹងលោកម្ចាស់ឆ្នាំដែលបានសោតប្រត្រៃមិរ៉ាមែនតើប្រូក្រាមយើងមានតែ 1,000ទេបើថាខៀវគឺខៀវបើថាលឿងគឺលឿងហ្នឹងលោកម្ចាស់ហើយដល់តែឆ្នាំដែលអាខានមិនបានសោតមិនមែនត្រឹមតែ 1,000ទេអត់ទឹកមាសភ្លឺចាំងផ្លេកហើយអាសពតខាងក្រៅនោះស្រោមធំហើយអុកទឹកមាស ត្រុតហើយភ្លឺផ្លេកលោកល្អទៀតហ្នឹងលោកម្ចាស់បានគេវាអស់សុវ័យច្រើនបែរទៅជាអខានទៅវិញអបគុណយេតធរយើងតាមបណ្ដាខេត្តដែលលោកបានជួយបច្ច័យមកដើម្បីសងថ្លៃប្រូក្រាមកុំឲ្យវត្តមានការបង់ខាតច្រើនគណៈតបទៅនឹងសំណួរដែលលោកម្ចាស់សួរនឹងជាការពិតណាស់ព្រោះវត្តយើងប្រាំមួយឆ្នាំទាំងឆ្នាំនឹងហើយហ្នឹងលោកម្ចាស់យើងបិទមិនដែលមានពិធីបុណ្យផ្កាប្រចាំឆ្នាំគឺអត់ដែលមានទេមានតែបុណ្យកឋិនបុណ្យ សោតបត្រៃបិដកនឹងបុណ្យដង្ហែប្រទីបចូលអាសាមានតែបុណ្យ3នឹងទេណាលោកម្ចាស់ព្រោះយើងយកសោតបត្រៃបិដកនឹងឯងជាបុណ្យផ្កាតែម្ដងពុទ្ធបរិស័ទយើងមកពី 25 ខេត្តក្រុងមកនឹងយើងបានបច្ច័យចូលគាត់បានបច្ច័យចូលរួមក្នុងមហាពិធីបុណ្យនឹងហើយសល់ពីការចំណាយទៅរាល់ឆ្នាំយើងតែងសល់ជាង 10,000 ជាង 10,000 ដុល្លារសម្រាប់កសាងបន្តសម្រាប់ដល់យើងចូលអាសាដាក់បិណ្ឌទៅវិញណាលោកម្ចាស់តែឆ្នាំនេះឃើញថាសោតហើយណាលោកម្ចាស់ សូនហើយដោយសារតែយើងអត់មានបុណ្យផ្កាហើយថែមទាំងសូនបត្រៃបិដកយើងអខានផ្អាកទៅវិញទៀតយើងអត់មានបច្ច័យអ្វីនឹងកសាងតតមុខទៀតទេដែលលោកម្ចាស់ថាបើអញ្ចឹងតើបានរកបច្ច័យវិណាមមានញាតិយោមវិណាជួយឧបត្ថម្ភដើម្បីនឹងបានកសាងជាបន្តគណៈមានតែសង្ឃឹមលើសេចក្តីអំពាវនាវតាមរយៈស្ថានីយ៍វិទ្យុទូរទស្សន៍ Facebook, YouTube តែប៉ុណ្ណឹងទេអញ្ចឹងអំពាវនាវទៅកាន់មហាពុទ្ធបរិស័ទយើងនៅគ្រប់ខេត្តក្រុងឲ្យគាត់ចូលរួមក្នុងការកសាងសំខាន់ចំពោះមុខយើងចង់ឲ្យឆាប់ហើយនេះគឺមហាកតនិងសាលាបាលីដែលកំពុងកសាងបញ្ចប់យើងហៅតាមអ្នកជំនបកគេហៅជាន់ទី3ហ្នឹងណាជាន់ទី3 6បន្ទប់នេះញាតិយោងពុទ្ធបរិស័ទទាំងឡាយដំបូងក្បឿងប្រក់ចិត្តពេញហើយយើងនៅការោយើងបានគ្រប់ចំនួនហើយឲ្យវិញដែលយើងនៅខ្វះចំពោះមុខនេះគឺក្បាច់
Hồi chiêng bị bay tức kỳ dọc bạch hơi nơi tại mùi tức hàng tập 4, các bạch hồi chiêng đi mỗi thay 1.500 đô la mình toán miền mạch chắc nửa lời thì. Nó có cầm phu trái xô để thật trong phép phần nào, đồng bộ mà hạ cốt lăng từ lưu cầm phu đọc và mùi mai đô thay 10.000 đô la. Có ổn biệt mạch chắc hẳn lời dừng dụng mà tạng chiếc xe mà cũng chưa được rượu, xe mà trước khi nếm mà rồi nhẹ nếu không chắc. Một đoàn thay đi miền cổ mô bà sẽ càng tiêu cán cho bà phì nhẹ hời đó.
miền này tha con ông mở rồi chú mua bàn phí chú mua nợ khóa cao sắp và bấy chú mua tiền mùi chú mua mở rồi 20 đô la rưu có và mỗi sàn riêng nâng châu cùng phú trái số mùi mơn và mùi phòn đô la khá nếp mở rồi nè chúng tôi và phút bạc để mà bọn trông tung với nước dưỡng ban và các tam hàng trong để tìm được vào dưỡng hơi tha cả châu co sang và phút bọn tung và đòi đọc làm bay mát bởi chú mua và mùi đôi đô la nợ khoa xàm sập chú mua mùi chú mua mở rồi 20 đô la nợ khoa bay rồi chú mua sơ sơ than phụng nít nợ khoa xàm sập trạm đám không mùi đá lại tìm quán trạm rồi đô la rút chậm lạ phụng nợ khoa xàm sập phì rút rút đi mỗi thái mỗi con trăm rồi đô la chẳng lớp vì đi tiết trong quân án hoa phép xong bởi kết nên chúm riêng chung đọc của tập bò sát có đối chí cao phiêu điều phong thái mình chấp phút để nhìn nhét nhu miên cực chấm luôn mở rồi 20 đô la và mỗi rồi đô la mỗi con trăm rồi đô la phi con trăm rồi đô la nóng mình mê tê nên chấp phút để nhìn nhu nát để còn miên lạc tập hiệp nó không nhá bởi nhìn nhu để miên lạc tập hiệp tay miên sật thi ai châu luôn chạp phim mỗi con riêng và trạng chiết riêng tới cầu tập tu ban chẳng ớt miên vật cản nó không nhá dẫn nhìn nhu ai chấm đẹp đầm đồn xa xua phò đầm miên rưu cơ châu về chạy co sáng một khi nhóm bậc cao nát mà phiếp có ta thì dạ lấy sâu đọc phí pram mùi rồi học sắp nâng pram rồi hạ sập rứ sâu đọc pram pram mùi rồi học sắp nâng pram rồi hạ sập sắp vật chú ở diệt đế vì mong pram bấy đầm mong pram buồn giúp riêng rõ ngay vật chú khởi gian là mất cọng bắt đầm bóng chập vì mong buồn đầm mong pram tiếp lưu riêng rõ ngay nhân dung của ai sắp đồng tu sát nạc nông tổng phò với sức bốc nâng YouTube đại biên là sai than phải họ làm một cách nâu và lý rước cam mà việc tìm sai sầm lấy và phật tử sa sơn ban chỉ riêng rõ ngày đại trong vấn đề mà tiếp xông bệnh chết và kiên chu nó hàng trong tha bận đi còn tại phà thì mình bên chốt rồi hồ thế nào nhá không cho nam phi con mà phải bôi nó cứ dương nó tại sốt tai và hai chị đã từ đó ngày đọc mùi cá đọc vị cá đọc bảy cá đọc buồn cá tròn khé à sát châu và xà đó sai láng nhiệt dương phật bò sáp và ban từ sốt quát từ châu và xà là tạm vọt quạt liền liền khùn nó không nhá đừng sốt nơi thằng nào bị đừng bận tỏ tiệt con ta vây vây ai phạt đầu bán à sai từ lơ bị bắt nơi chùm người tròn covid đọc làm buồn đời này xong nhiệt dương chạm sáp phò đường biến tam vật chiếu từ tuốt nâng về sốt YouTube nông miền cà và kiến chú đầm nắng chia bản to sôm ò và cún nâng ò cún chụp cua lùng chả nè xúa hai cơ sôm phật bò để sạc dương miền tàng bàn chia phẳng lại nè ông giá cái này ò và cún chả hơn xong lên rệt trái bây đọc mai xong lên rệt trái bây đọc mai cứ chỉ nị tì tì mùi nị cám mà bị thịp sai xong lên rệt bút thơ sạch nà sai chanh bì vô trọc bèng chục xò xô mùi rôi bàm bấy xong cắt xong rong kào khăn bô sàn cháy rí chạy thì nị nông vinh xâm lên bà trái bày đọc khmai xâm lên bà trái bày đọc khmai cứ chiên nị tì buổi trong vấn đá nị tì càng đọc để cám bảo vị thị sai xâm lên bà phút thơ sà sà sai tam rồi dạ vi chú à dì à khnê ác âm mùi rối bà mùi mê gà hớn chấp đàm bì mong bà bấy đò mong bà bùn dục riêng rọt ngay nâng vật chú cơ lý gian nằm mật trong bát đồng bóng chạp đám thì mong buồn đó mong phám tiệp lử chỉ riêng rõ ngày nếu bà chung bày nấy bà trái rốt cứ bà bút thả rát tàn nạc mùi bà thóm rát tàn nạc mùi bà xong khả rát tàn nạc mùi đói sức đây của rụp cọc trái nâng chỉ đẹp lát xa máu đau chỉ vật sóp sọc cả. Xong kết đâm bà sạc cả, chân bố xâm đách bà mò hà xong khả rịa tiếng bì cả nạ. Xong đách bà xong khả nị dụ, xong đách bà xong khả nị dụ ở rộng. Xong đách bà mò hà thẻ, bà rịa chia cả nạ thang nà nụ cỏm, bà mê cun, bà ả nụ cun, bà cú đô cháu á thị cả,
Group bần đà put the sasana mandol near near, Knong Prairichina chak, compujitang mool, chitisakara, nung chitirop an, dog punk poor. Song chamran po, chumpo put a body sat, nyet the tor, chin net slap, no two tang of hay pram, richet in the kite, Knong Prairichina chak, compujitang mool, chitin nuggle luck, nung chitirop an, dog chiril chiru. Knong kama with heap size and lane, pre put the sasana, chip at homely. Tôi bà bằng cùng khi nhóm bà cà rô nà ạ thma phiếp bà nô mốc nực cùng rong sai xâm lệnh đi vị đi ấm phê sĩ stereo bà trái bị đọc mãi vô tì mũi để bàn thót nâng cắt to đẹp tỏ đời tôi bà bằng cùng khi nhóm bà cà rô nà ạ thma phiếp bà ọt đò mặc kệch nô vần đi ấn đất sắc bằng nhà. Cùng rong sai xâm lệnh bà trái bị đọc mãi tôi bà bằng cùng khi nhóm bà cà rô nà ạ thma phiếp bàn ăn thọt từ tam chấp bắp đàm thẳng sống đời khí miên ca bằng chênh bình chỗ bó sài với nhiệt ở khía chát vì tua ở xó không bà trái bị đọ chia cho bạp lợm xông bây tề mũi tua ở xó xó lời à sài hẹt đi xông ả rát tình yêu dương nịp mụn nâng anh chênh bút thơ bò đi xa chẳng lại một tam đan sắp xa bè sẵn đạp nâng sạp chìa mũi nâng nịp tì ní đối tỏ từ bút thơ bò đi xa chẳng lại. Đời xa ta xâm lên ta trái bị đọc phía tiên mà phê bà mũi. Bán chạp xài chọc môn át thạng cà thà phía đổi kỳ nghiệp tiên mà phê bà mũi tại nốt. Đời chân ấy, chắc bị thay đi tỏ tử. Cảm ơn vị thịp xài xâm lên bà bút thơ xa xin á. Xôm chạp xài kỳ riêng rồi thằng ấy. Nực xài xâm lên át thạng cà thà phía tiên mà phê bà mũi. Ở chọc sọc rụp đổi kỳ nghiệp. Từ chỗ từ chạp xài. Nực xài xâm lên bà trái bị đọc phía tiên mà phê bà mũi. Nâng át thạc cà thà phía tì mà phây bàm bí đổi khỉ. Ta ăn thọ thằng ngày đi thất đặc đồng thằng ngày bởi hóa. Đọc các khải sạp nam chú tổ sạc. Bút tử sạc rạch bí bón bàm rồi học sập bốn. Ta đã đồng thằng ngày tì xàm sập khai cạc đá. Nam bí bón mà phây. Là môn xóm cua đó bà mạng bàn. Rướng đại cua đó bà mạng lô cua bồ khăn ông cà bò đà nía. Bà bút rẽ xe mây nô. Bàn cua đi dây thà bồ lục bạ. Cá bò lì sạc chụm khí dàng lì hỡi. Bà thay ra cọc lãng xôm oi bà sạc đá bà tiên ảo cá. Đàm bếp chia có bà nhà hà. Lộp nạp nô bà mê bà phía trông trái rí thà. Bà hấp bì khâu ni cho xua bà nhà hà. Bù bì khâu đò xe con nằm cọc lãng đời kích khí thà. À cha đọc bò bù dư cọc lãng hỡi. Cá đời chú nô nâng bàn thua sự đầy cổ rúp khôn ông bà thật thà cột. Bà hấp bì khâu chẳng nô nâng ổng côi tù xua bà nhà hà. Nâng chìa ca thua sự đầy mân cổ rúp khôn ông ạch chà. Nâng mân ai thua chất ở đồng cỏ móm. Tổ tuôn thơ mà tế xa, tái cao ả cha ổng côi bị khổ chẳng đô co ổng côi. Bọn tốp đô nâng chỉ nẹ bần miên chất động cỏ móm ai tổ tuôn bà thơ tế xa bàn. Bộ hai đô bà đem miên bà phía tử tra, đo bị khổ đầy châu ai ổng côi chốt được cho nông ai. Lấy khí niếp mùi rối mà phầy mùi, bót tha y mê nụ khảo phản tế. Sự kỳ đây tha thơ đôi xu, đói sự kỳ đây sọng say. Có bà thay ra cọp nót bình cha rả ná, cá cao nây banh chạc hắn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Đăng tái cao thư phư, chìa mình đăng cao nâng phô. Rồi mấy dục hết ca cục này, một phô ôi bà con có một cô khá sông bây mình đăng có thư đôi chìa đăng tàm. Bà thay ra nâng thư phư dàng ná trong phô biệt bài bí có bà thay ra đăng. Tại mà dáng có bấy chiếc thà, xua đôi mình đăng. Bót thà, thêm mà mù là cá, bà thà toàn là hai chìa mù. Lấy tiếp mùi đôi mà phải bị bót thà ê vang rù bảo sẽ dáng. Sự đây thà. Bà prà thà chìa mà nụ hồ mênh, prà thà thà xôm ao châu chìa nẹ miên vật nạ đôi
hạ rệ ta rứ đôi bần đô xỉ lá rứ đôi mìa bá bật xa chìa bần đô khmai co bật xa thá xôm oi nâng chô chìa nẹ miền và nạ đôi ca ổ bổ khiêu đôi ca ảnh chôn đôi ca cả ba bót thà e văng vê tên nô bán tó bật xa thá xôm ảnh dương chô chìa nẹ miền vê tên đê chìa cổ sò rứ chìa nẹ miền vê tên đê chìa sọc sổ bây khăn ông sảnh nhà chìa thám có miền nây nị ai có bút thò mà đá thà sẽ cái đây bật ra các nông ảnh tẩy tạ rồi bây miên mận bàn nâng sông bây bật ra có mận ách bán sông bây các nông phát triển bón có mận bán mận lúc bật ra phép chỉ đẹp chia mận lúc khám ai ủng hỡi đừng chìa tôi vô lấy 1037 ảnh thạ cả thà tê vẹ trả hạ vẹ mà hà bôn là mẹ sốt tìm làm buồn mận lúc khám ai ủng nợ tư các nông phát triển bón có mận biến mận lúc khám ai ủng đừng chìa mận lúc xò mận lúc khu đừng chìa mận lúc tiếp rứ mận lúc tiếp nâng chia mà lúc bố con mình bàn tái ca bậc cua ở tiên sở mà tiên sớ hai bạc hòa thá xôm ở dương chiếc sát rư châu chỉ priêm trong ả nà cốt tất cả cho đời chân ấy sẽ đây bạc hòa đồ mấy sở mạch đời chân nó lúc càng dốc tay ả nà cốt bổ nô lấy clip mùi đôi mà phải bấy bót thả khăn thiê thì vệ chẳng đáng bạn đó xua thả ca và nhát thả khăn lấy khăn chẳng lái đồ vệ biết đòi hết biên phở mán bọn nà bót thả mà hà phù tạ hệ tố sẽ đầy thả hết lục hào thả hết không biết chỉ đám thả cổ xó là hết bấy bà cả áo vị chia cho mô thả xa thì là đã hết bố chỉ hết tư đó bọn nhà bị sọn khá chỉ đám cổ xó là ca mọc bọt nâng áo cổ xó là ca mọc bọt chỉ hết cổ bụng bụng trong cá ai phao được bọc luôn trong tỷ đi lúc bầm non dốt hai tập bởi chay trong ăn thịt cá bố ổng phi bởi chay và hai nốt mà hai phô tử cứ bạc thảo vầy thiết nâng chia bởi chay làm bấy sầm nay ca bởi nhát phô tử rút bấy cao bì đi nâng ổ ba tia dở rút của bấy triếp ca bởi cóp sẽ cái đây xông bấy không bót đọt sách chẳng đi dạng đi lấy cái điếp mưa đôi mà phải buồn bót thao mà phát sao sẽ cái đây tháp hẹt xa chỉ hai đường chia và chạy tôi bó lấy 1034 cá và nhạc khăn bấy sẽ cái đây đói bà bà lấy tham mà liều bị khổ chẳng lái bởi cô ca trở bạc bò rồi mấy rồi sai rồi mấy chạm bán rồi mấy kết đổi chân này không bót thao vừa nhiên nâng khăn theo sạng đi miễn sự đầy thả rụp xam sập cốt nâng khăn bấy đai xam bởi dụt chia mùi vừa nhiên đói cầm nót nhạc bu rồi mấy ca đo kép hẹ xây dựa cạn sát tàng lái rôm nâng bà đệ sản thị vừa nhiên nếu mà rụp lúc chỉ hẹt nâng bà chay đề ca bà nhát bà đệ sản thị vừa nhiên nông chạc khẩu thuê chạc khẩu bà sát tà rụp nâng rụp bà róm chát chia rụp bà khăn bấy đai xam bởi dụt nâng vừa nhiên chát chỉ liềm nếu mà rụp chỉ hẹt nâng chia bà chay đề ca bà nhát chạc khẩu vừa nhiên không mà vừa nhiên đỏ sai biển đấy đổi kìa lấy kìa mưa đôi mà phải làm bót tha cả thang và nắp phan tê sẽ gây thác nông tỷ đi bị khổ cá xua và đã tham miên đòi hết miên và mang và ná tớ bô giảng nô bót tha sạc ca và tự thấy đã hào tê sẽ gây thác cao nâng xua vì và đã ní tớ bô giảng nô đòi biết thàn đi chia sẽ gây bình chất không có rụp ní trung tra bà đi nhá bà đi vệt ca chạy thất lúc đòi ca cọp nót đăng nâng tốt cả sạch chạy đói bịa ni thà ni chìa tô rồi bỏ rút đổi chạy tra mà hà nắp bà đi vệt ca chạy thất lúc đòi ca lẹ tôi bỏ lấy 1038 nâng sở mô tì dạ sạch đòi bịa ni thà ni chìa ca rồi lo trên chạy rút đổi chạy tra sạch chìa kê đi ra bà đi vệt phê rẽ chạy thất lúc đòi ca thất vư ở chạy chạy bác nâng nỉ rốt là sạch chạy tho tàng lái biên sở mà tự thay chỉ đám không thả nạ bây bảo cản đi nế chìa phìa vẹn lìa bảo đề vết cả chạc lúc đòi phìa vẹn lìa nâng chìa mẹ cả sạch chạy xô bây không bót đọt sách tàng lái của đây đi đổi kìa lấy kìa mùi rồi mà phây bảo bấy bót tha bà hạt thía cứ không bế không cài đại biết vì nhiên là bỏ nẹ đọt tì có đòi bót thả sắp tận lý mất tật tầy sổ ní trung sống cổ dục sống bây vật thọ đai mật chọc nâng ẩn trí mà giang thiết thông biệt thả sắp vừa nhìn này cài dế đồ chí này càng dục thẳng cài được bọc luôn nâng rồi bót nẹ đột tầy phòng
nâng can dốc và thốt đai mật chốt đời ẩn trí, đời ca can dốc nịp mất cực giang, chia khẳng cào. Lấy kinếp mưa rơi mà phây bảo buồn bót tha Anattaka tả lý, đái chia Anakia Anatta vơ, bán đào tăng nơ không Anatta thơ. Bót tha cả tà mát tà nắng, phô xe xoan tay, sẽ đây tha thẻ cho căn cả khơi tha tiền. Sa sở tạ tật thể tha tăng nơ không luôn đổi mà đấy, tớp xâm đai phô đổi chân này. Tớ bàn bố giảng nụ, tớ bố lấy 1 bót thả tân hà thiếu và tây dê nẹ, cứ miên tân hà chỉ thông bót thả tát rã bàn đó, không thó chẳng lái nụ. Bót thả săn thệ mặt tà nắng, sẽ đầy thá bị khổ chẳng lý, lẽ bóng cam mặt than tam bọc cỡ đầy chảnh hỡi, vì chà rà na cam mặt than thăm mây đột tí mân tùm liên bà lăng, xâm rách bà rà hát không tì ở cuối nụ anh, bót đột sách không tì cổ quần lái nghi chẳng ọ nụ anh. Chóp át thạc cả thá mà hà bốn là mẹ sốt tì bà bốn, xôm át nụ mô tẹ nì. Tổ bó lê 1 rồi xám sắp rạm phì. Hạ sốt cho là bó nà mẹ sốt tì đọc. Lê kriếp 1 cho là bó nà mẹ sốt tì đọc. Cho là bó nà mẹ sốt miền bị chỉ đáp thả ế và mê sốt tắng. Nhóm bàn sạp mộc hơi giảng đi. Có bây kriếp sẽ đây bên đi cháy. Không cho là bó nà mẹ sốt đốt đôi to tình đi. Bó tha to là hay phù tán bàn đó chỉ nẹ sân nghiêm. Cứ bị khổ chẳng lại nơi sân nghiêm không tư tái trung cả lấy mở tư. Bó tha án lộ bị lao kể tỏa sẽ đầy tha. Trung tốt là nế đai và đáp đôi và sát chẳng pram. Hai trung cả lấy mơ tư không tư chẳng lái. Trung khơi phía vẹt mần miến. Cả khả nông đòi hao tư sổ bầy. Cả khả nông đây được cả khả nông chướng. Bó tha á sáp bó lý xá, bàn đo nẹ miên, thò đo lý bộ, bó tha nô hề tăng phản tế. Sự đây tha hai đại á sáp bó rõ nô, rồi mây mần ai đăng á sáp bó rõ nô. Đôi mần đô khoạc phânê, đăng mần đô khoạc phânê, rô đủ chân nô, phí khổ chẳng đô tư bô chẳng nô. Có bây chiếc sự đây khả nông thần ác chẳng bấy, xô bây khẳng mốc ổng phí đi đói nê nô. Tổ bó lấy 1 รอยสามสับปรำใบไอ้เลยคเนียบ1 รอยสามสับปีบอทธาอาซัตเทียมเมสัมเมนนากะเต้าบานดอกาไซกุบจิมวยดังอาซับบอรอบอทธาอาซับโปริสะแพะกระไดบานดอกไซกุบจิมวยดังอาซับบอรอบอทธาอาซับโปริสะจันไตบานดอกึดเฮย đói cả cất đôi ả sắp bỏ rõ. Bót tha ả sắp bỏ đi xa xa mẹn tay. Bán đó bật xa đôi ả sắp bỏ rõ. Bót tha ả sắp bỏ đi xa và cháu. Bán đó đi dây đôi ả sắp bỏ rõ. Bót tha ả sắp bỏ đi xa cam mẹn táo. Bán đó thua cả nghĩa đôi ả sắp bỏ rõ. Bót tha ả sắp bỏ đi xa tật thấy bán đó. Bật cóp đôi tật thấy rõ bỏ ả sắp bỏ rõ. Bót tha ả sắp bỏ đi xa tiền nàng bán đó. Tiền đại phụ ả sắp bỏ rõ có bấy ảo. Lấy cái điếp 1 rồi 3 4 bót tha ta xạ mật tá bán đo xa mật nạ priêm chàng nô chìa mất là bó hạ sóc bỏ rõ nô. Lấy cái điếp 1 rồi 3 4 bót tha ác tập chìa bìa thịa dạ chê tê tê sẽ đầy tha rồi mấy kết là mấy trời ca sẽ đầy tốt đó luôn dạng nị thà dương đừng xâm lắp sát dương đừng càng dục rồi bót đại kê mật bạc ao dương đừng tập tật bạc chá. Chà ra dương nâng sở mà tiên ác của sol hoặc ca mọc bọt đọp hai bảo vật. Tổ bó lấy 1 rồi 3 4 át thạc cả thác tê vẹn tài hạ vẹn. Châu lập bôn nằm vẹn sốt tỷ đọp. Lấy kiếp 1 rồi 3 4 bót thà bà rắp chia bia thịa dẹn màn tài tệ sẽ đầy thá. Rồi mây kết đập bây trở ca sẽ đầy tốt ở đó nẹ đột tì. Giang lịch thả dương nâng bằng cóp bia đòi bật cá đáy. Nẹ ảy nó xâm lạp sát ảy nó lùi dốc. Rồi bó nẹ ảy nó đáy kê mần bàn ỏi. Sở mà tiên ác có xo là ca mạ bọt đọc hai bảo bật. Bót thả ô phải dạp phía bìa thịa dạ. Sự đây thả rồi mấy kết đọc bây trời cá. Sự đây tốt tàng phí chùm náy giang lịch thả. Dương nâng nôm nẹ ảy nó. Nâng nẹ ảy nó tới sở mà tiên ác có xo là ca mạ bọt đọc hai bảo bật. Không bót thả ác tắp phía bìa thịa dạ. Màn tay tay đôi chân này chỉ đảm sức đầy thá cá. Đăng thai dương đăng sở mà tiên ác của sao là ca mà bọt đọc. Hai bật lực cho mốt thai đồ mến. Bật xa là bây biệt biên khuôn. Cá bật xa dương đăng bọc buồn. Nè ảy nâu sở mà tiên ác của sao là ca mà bọt đọc. Bật lực đôi chân này cho mốt thai đồ mến.
prực xa đảm bây biết biên nẹ đột tây cá prực xa tha dương nâng nẹ đột tây sổ bây chẳng phí rùm kia sở mà tiên á có sao và ca mà bọt đọc hai prực rất đồ chứ này chú mưu tha đổ bây prực xa đảm bây biết biên khuôn nâng nẹ đột tây chẳng phí chẳng này lấy cái niếp mùi rối sai sập cột bót tha á xa ca chăng tiền nàng tỷ tế sự đây tha đổ bây bẩn thơ sự đây tập bó lấy mùi rối sai sập cột và bánh cho sô tân lý á thạc thả mà chi mẹ đi cái ốp bà rết bà ná sạc cả khai sự đây không sợ tốt là bày đọ lấy một phây bà mùi cổ rụp tàng lái tàng tê dự thoa tàng bà cua áo ấy à ha đáy chậm ấn mần là ó mần thơ áo ấy sầm bố cư thơ mần xa chung mùa thá mần thơ sự đây cổ rụp không tê dự thoa mần bao sầm át ti đáy sầm rạp ẩn cuối áo ấy ẩn cuối mần chứ rư rư cẩn lấy mần ban đồng co tê dự thoa áo riệp rối hay áo tiến chung mùa thá mần thơ sự đây cổ rụp bà cua bó thà xa hát tha bàn đo mần áo ấy đợi đáy rồi bọc luôn bà tia xa nâng cam mà có chỉ đám áo ấy bọt tha à chất tay cắt thoa sức đây tha mần phơ sức đây cào cái tiếng không tê dự thoa không bộ cổ áo tiên đòi đây đôi bố khẳng đàm bọt tha áp bà vật thang sức đây tha chỉ đẹp áo tiên đòi ca bọt đối giọt sát thần xong cho không đọc bộ bọt tha án là kẹ mà nẹ tất thầy cáo bán đo chỉ đẹp văn bạch là phó hai ỏi lấy cái niếp mùi rồi sai sập mùi bọt tha ta ta hạ ông ba chỉ tay sức đây tha áo tiên hai đồ mây mình cát không nổ rộ có cả khơi khâu dạng ná đá à sắp bỏ rõ nốt cản dô bước phiếp chỉ đẹp miên là thị à cọ rồi mấy cái không nổ rũ đói cả khơi khâu dạng nụ có mấy chiếc thoa chậm này xó đói bạc để bạc nấy chậm này tôi khi nỉa đối bù hời lấy cái niếp mùa rồi sai sập bì bọt thả tê vẹ mẹ hạ cả tá bàn đó tê vẹ đá chỉ ca ma vẹ chả rạc tên bà mùi tôi bỏ lấy mùa rồi sai sập mùi không ăn thác cả thả sợ tốt là bởi đọc phía mà phây bà mùi chôn bọt thả mà lúc xa mẹ hạ cả tá bán đo sầm bát đây là câu tàng bấy sát bìm gàm ở đây biết đọc sách không có lúc tì cần lấy nghĩa tàng ở có bà sốt đây trông trách đói vật đã sốt sốt đôi chân này ai chóp át thác cả thả cho lập bốn là mẹ sốt tì đọc sốm át nụ mô tiền đi rùm không tê vẹ tà hạ ní miệt lọp sốt cư tê vẹ tà hạ sốt muối bay chắc tà dạ sốt phí cân thì sốt bấy xa mà kia mà sốt bốn sổ nạ khát tạ sốt prám à ninh chạy xăm pa dạ sốt prám muối cân nạ cạm mô kỳ liên là sốt prám phí cô bà cạm mô kỳ liên là sốt prám bấy mà ha bốn là mẹ sốt prám bốn cho lạ bốn là mẹ sốt tí đọc tụ bó lấy mười rồi sai sập phí anu bà tẹo vẹ át thạ cà thà lấy kiếp mười rồi hai sập bảy anu bà tẹo sốt tì mùi anu bà tẹo sốt miền bịa chị đá âm thà ấy và mây sốt tăng khi ông bàn sắp một hai dạng đi không anu bà tẹo sốt đi miền viên đi chai đôi to tật đi bọt tha ê tạ tèo vào trạng sự đầy tha bàn tra bịa sọt xa quân rộ bọt bè thom mà xe nào bà đấy sẽ đầy bọt đói đầy tha chia bật đất chỉ đá âm ni tra bru hai đồ vấy bru bật đá bà thê ra đọt sách chẳng lái bà mà ha mô cử liền bà cót đòi quân tha miền rất bà mà ha ca sập pháp bà cót đòi quân tha thụ tạ việt nẹ bô thụ đồng bà ăn rốt thật thái bà cót quân tha miên tập bị chạy khổ bà ổ bà lị thái bà cót miên quân tha vì đầy thố bà rê và tạ thái bà cót quân tha chỉ nẹ trầy óc đồng chiên bà ăn non thật thái bà cót quân tha chia bà hù sâu bà thay ra chẳng lại đủ tố bà cót đòi quân nụ nụ dạng đi đối bò thần nia mộc đi tụi bò lấy mười rồi sai sập bẫy bọt tai quân rộ bọt bà xà rê bọt thật thái mà toàn bà cót bù hai đỏ vấy bù quân thần lai rộ bọt bà thay ra nẹ miên bà nhá nô na mình ai đăng bù mình bàn bù tục bù hai đôi bù mộc ní bè miên bà phía trung bè đồ bà rít thà ta tha quân đồng bà quân rộ bọt xà rê bọt tớp trung rôn trăm oi bò thị sát đai chia sập hiệu kẹo mộc bà chung khỉa cà bù quân không sầm nạ nây bà cô đai chia sập hiệu kẹo khỉa rồi mấy mình cùa nẹ đa chia bị sập hiệu kẹo đằng khỉa cá nổ na bô sọt xá nẹ đột tấy có đồng bô tay điếc tay bà chàng có không thằng ngày đô bò thị sát đá chia sập hiệu kẹo khỉa chia mũi bà thầy ra mô bà chung khỉa lúc trông khởi thá bò thị sát nô mô bà chung khỉa hai cá nâng trá sọt xá tam sạc đầy bất tớp trông bà đá bà thị sát này hết ao chia bằng đất
Bà đá bọt tàng lúc bọt thả văn đi tó bàn đo chìa bọn đất đời hát buôn bờ cá tàng đi. Cứ phiếp chìa đẹp chlát không thiết, phiếp chìa đẹp chlát không ai dạy tàn nạ, phiếp chìa đẹp chlát. Bọn đông bà đây chìa sở một bát đấng, phiếp chìa đẹp chlát không thả nạ nâng ạ thả nạ. Đấy hát đài bà bật tư bán nâng bà bật tư mật bàn. Tổ bò lấy mưa đôi sai sập buồn. Bọn đông bọt thả mà hát bà nháu. Chia đào miên át thị bài thá chia nét bà góp đôi bà nhà tràn. Còn ông sẽ gây đây đôi sẽ gây xây khía đây bà nhà tràn chia đào miên đôi tò tình đi. Bà nhà tràn bà đá bà nhà tràn chia đào tràn lúc. Bà nhà tràn đôi mà đây chung mua tha bà nhà tràn. Bố cầm nót càng dốc côn cư xây lạc hắn. Tràn chung mua tha bà nhà tràn bố cầm nót càng dốc côn cư. Sở mà thị khán cư bà nhà khán cư bị một tỷ khán. Cứ bị một tình yêu được theo sản nạc khán tràn. Chúng mô thạp miên bà nhà tràn. Bố cầm nót can dốc thả nạ nâng á thả nạ tràn. Sở mà bát chì cương nơi tràn. À đây giờ sạch chạc sở tập bà thán. Sa mạ bà thiến. Ất thị bát ân trí bà lẽ bù chàng kẹ. À đây giờ bé. Sở mà nhập phó á phê nhía nâng. Nập biến đại chiếc bò rõ mặt tràn. Bà nhà krah. Bà nhà krah đôi mặt đích. Chúng mô thạp bà nhà krah bố nhiên. Bà nhà krah bà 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 tư không khăn xây xây. Chúng mô thạp bà nhà krah bố nhiên. Bà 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 tư không thiết xây xây. Krah không ai dạy tạm xây xây. Krah không bà đích chạy xa mốt bạc. Xây xây tụ bò lấy mở rối xa xa bàm. Krah không ca bàn xa nhờ tạm xây xây. Krah không ăn thom mẹ nì rột tệ bà đích phiên xây xây. Crack long con cứ say là khán say say crack long con cứ sao mà thị bà nhà bị mất nâng bị mất tự nhiên là cha sản nạp say say crack long thản nạp nâng mình men thản nạp say say crack long sao mà bắt cương nơi say say crack long ariya sai chạm say say crack long sự tập than samapathien atibat antri pale po chang kẹ nâng crack long ariya bẹp say say crack long sao mà nhập pho áp hay nhiều say say crack long nộp biên đại chia bỏ mặt cần long thọ đại tu tới đó chun xem xem bảy nhá rồi ha đôi mà đây chúng ta bảy nhá rồi ha pro bực quá khắc long lục đi tràn đôi sực đấy rồi ha tràn đôi sực đấy đằng tràn đôi sực đấy trời ó tràn đôi pa màu chẹt bồng pinh sơ bồng pinh ẩn trí sang vợ bồng pinh cao chân đê mặt tay nhụt tá chia kẹ thì chia nội dục xây là khăn sa ma thị khăn bành nhà khăn bị mất thì khăn bị mất thì như là theo sở nạ khăn chúng mua tham biên bành nhá rồi ha pro chia đẹp tràn đôi pa màu chẹt đằng bát thả nạ nâng mình mới thả nạ chúng mua tham bành nhà rồi ha pro chia đẹp tràn đôi phiệp rồi ha bồng pinh sa ma bát chỉ cương nơi ao bỏ được bộ chỉ nè tổ bò lấy mười đôi sai sắp ra mũi và ban cho sâu tận đi ăn thạc tham mà chỉ mẹ để cãi ôp bà đấy bàn nát sạc cả khay xịt đầy nóng sau đó là bày tỏ lấy mà phay ra mũi trả đôi xịt đầy đi đi chạy thua à đây giờ sai chạy chúng mua thả bà nhà rồi ha bru nhang sạc tập bà thán sa mà bà thiến ăn thịt bát ăn trí bà lẽ bộ chàng kẹ à đây giờ mẹ ở tràn chỉ nè tràn đôi phiệp rồi ha thưa ở trẻ cho bác nợ giảm mạnh nhập phó chúng mua tham bánh nhà rồi ha bố chạy thư lúc áp bị thòm thằng lại chúng mua tham bánh nhà rồi ha bố chỉ nè tràn đôi phiệp rồi ha tràn đôi sự đầy đăng sự đầy đầy ô đằng ba màu trẻ thưa ở trẻ cho bác nợ bệnh được biết đá chìa bỏ rõ mặt bánh nhà viên vấy bánh nhà viên vấy đôi bản đây chúng mua tham bánh nhà viên vấy bố trạch tư rồi ha nhằm rụp nà môi đá chìa à tây tạ à nà cốt đằng ba chở bón là à rư rụp đá nơi trong tì chết thằng ô đôi phiệp chìa rồi bỏ mặt tiếng chúng mua tham bánh nhà viên vấy bố trạch tư rồi ha đôi phiệp chìa tục chúng mua tham bánh nhà viên vấy bố trạch tư căn về tình lý nà môi là căn bình nhiên là mối đá chia tay tạ là cốt đồng phát cho bón là đang ó đòi phiếp chia được bò một tiếng đòi phiếp chỉ tốt đòi phiếp chia anh là ta chúng mua tha bài giá viện với prostitute rồi ha can chạy khẩu là chủ đi mô đồ nát đại ca đá chia tay tạ là cốt đồng phát cho bón đòi sự đây phía diếm tha đòi sự đây chia được bò một tiếng tục bó lấy mua đôi sai sắp làm phí đòi sự đây chia tục đói sự đây chỉ ăn là tá chứ mua tha bánh nhá biển vầy prostitute rồi hát can lực biển đã chỉ ti rồi lột rụp prostitute bị chà ná thưa ở chợ cho bác thưa ơi
ច្បាស់ថារូបដែលជាអតីតអនាគតនិងបច្ចុប្បន្នឈ្មោះថាមន្ទៀងព្រោះអត្ថអស់ទៅឈ្មោះថាទុក្ខព្រោះអត្ថគួរខ្លាចឈ្មោះថាអនត្តាព្រោះអត្ថមិនមានខ្លឹមសារឈ្មោះថាបញ្ញាវៀងវៃព្រោះស្ទុះទៅរហ័សក្នុងព្រះនិព្វានដែលជាទីរលត់ជារៀងមរណៈ ដោយធ្វើឲ្យជាក់ច្បាស់ថាវេទនាសញ្ញាសង្ខារវិញ្ញាណចក្ខុលៈជរាមរណៈដែលជាអតីតអនាគតនិងបច្ចុប្បន្នឈ្មោះថាមន្ទៀងព្រោះអត្ថអស់ទៅលៈឈ្មោះថាបញ្ញាវិវ័យព្រោះស្ទុះទៅរហ័សកាន់លៀនដែលជាទីរលត់ជរាមរណៈដោយពិចារណាធ្វើឲ្យជាក់ច្បាស់ ថារូបដែលជាអតីតអនាគតនិងបច្ចុប្បន្នលៈវិញ្ញាណចក្ខុលៈជរាមរណៈមន្ទៀងដែលបច្ចេកតៃអាស្រ័យគ្នាកើតឡើងមានសេចក្តីសាបសូន្យទៅជាធម្មតាមានការអស់ទៅជាធម្មតាមានសេចក្តីប្រកាសតាមតម្រិះជាធម្មតាមានសេចក្តីរលត់ជាធម្មតាបញ្ញាមុតទពល័យ148 បញ្ញាមុតដូចម្តេចឈ្មោះថាបញ្ញាមុតព្រោះកាត់កិលេសបានរហ័សឈ្មោះថាបញ្ញាមុតព្រោះមិនឲ្យកាមវិតកៈព្យាបាទវិតកៈវិហិង្សាវិតកៈដែលកើតឡើងអាស្រ័យនៅមិនឲ្យអកុសលធម៌ដល់លិមុខដែលកើតឡើងហើយមិនឲ្យរាគៈទោសៈមោហៈកោធៈ ឧបនាហៈមគ្គបាលាសមច្ឆរិយមេយាសាថយៈធម្មភៈសរំភៈមានអតិមានមគ្គតបមតៈកិលេសទាំងពួងទុច្ចរិតទាំងពួងអភិសង្ខារទាំងពួងកម្មដែលនាំទៅកាន់ភពទាំងពួងអាស្រ័យនៅគឺលះបានដល់បន្ទោបង់មានសេចក្តីថាធ្វើឲ្យមានទីបំផុតឲ្យដល់សេចក្តីមិនមានឈ្មោះថាបញ្ញាមុតព្រោះអរិយមគ្គ៤សមញ្ញផល៤បដិបទា៤និងអភិញ្ញា៦រមែង ជាការដែលបកគោលនេះសម្រេចហើយគឺធ្វើឲ្យជាច្បាស់ហើយបានដល់ត្រឹមត្រូវហើយដោយបញ្ញាក្នុងអាសនៈតែមួយបញ្ញាជាគ្រឿងទំលាយដោយម្ដេចឈ្មោះថាមានបញ្ញាជាគ្រឿងទំលាយព្រោះបកគោលខ្លះក្នុងលោកនេះជាអ្នកច្រើនដោយសេចក្តីភ័យព្រឺព្រួចច្រើនដោយសេចក្តីតក់ស្លុតច្រើនទៅដោយសេចក្តីរង្គាសចង្អៀតចង្អល់ច្រើនទៅដោយ ទពលេមរយសាយសិបប្រាំបួនសេចក្តីមិនត្រេកអច្រើនទៅដោយសេចក្តីមិនត្រេកអកៃលែងក្នុងសង្ខារទាំងពួងងាកមុខមិនត្រេកអក្នុងសង្ខារទាំងពួងរមែងចោះគឺទំលាយកងលោភៈមិនធ្លាប់ចោះមិនធ្លាប់ទំលាយមកពីមុនឈ្មោះថាអ្នកមានបញ្ញាជាគ្រឿងទំលាយព្រោះចោះគឺទំលាយកងទោសៈកងមោហៈកោធៈឧបនាហៈឡាកម្មដែលនឹងឲ្យទៅកាន់ភពទាំងអស់ដែល នៅមិនធ្លាប់ទំលាយមកពីមុនឧបមាអក្សរវៈសម្រាប់ធរបទថាអនុបទៈធម្មវិបស្សនាសេចក្តីថាឃើញច្បាស់ដោយវិបស្សនាក្នុងធរតាមលំដាប់លំដាប់ដោយអំណាចនៃសមាបត្តិឬអង្គឈានការឃើញយ៉ាងច្បាស់យ៉ាងនេះ ទើបសម្រាប់ព្រះអរហន្តដោយក្នុងវេលាកន្លះចំណែកព្រះមហាមោគលានសម្រាប់ព្រះអរហន្តដោយវេលាកន្លងទៅ7ថ្ងៃសូម្បីការដូច្នោះព្រះសារីបុត្រក៏មានបញ្ញាច្រើនជាងពិតហើយព្រះមហាមោគលានថាពិចារណាធម៌ដែលត្រូវអន្ទោលទៅដោយសម្មសន្តានញាណសម្រាប់ព្រះអក្សរវៈទាំងឡាយតែត្រឹមតែជាចំណែកមួយប៉ុណ្ណោះដូចយកចុងឈើច្រត់ចាក់ព្យាយាម ដល់ប្រាំពីរថ្ងៃទើបសម្រេចព្រះអរហន្តចំណែកព្រះសារីបុត្រពិចារណាធម៌ដែលនឹងត្រូវអន្ទោលទៅដោយសម្មសន្តានញាណទពលេខ១៥០គត់សម្រាប់សាវកទាំងឡាយដ៏យ៉ាងបរិបូរណ៍វាទុកតែអន្ទោលទៅដោយសម្មសន្តានញាណសម្រាប់ព្រះពុទ្ធនិងព្រះបច្ចេកពុទ្ធលោកពិចារណាឃើញយ៉ាងនេះបានព្យាយាមហើយដល់កន្លះខែកាលលោកសម្រេចព្រះអរហន្តហើយបានដឹងថាវាព្រះពុទ្ធនិងព្រះបច្ចេកពុទ្ធទាំងឡាយចេញព្រះសាវកទៅឈ្មោះថាអាចសម្រេចវត្
chích đam rực xây miên bẩn la chán có kết thá cao trúc trai chật bẩn la nâng bằng ai bằng ông rước sốc tướp sốc đầy chô tư tam chật lọc cắt dốc đam rực xây đại lùm hồn chạp trong cua nâng trong chống căn dốc bàn hói có chiếc từ bộ rốt nốt từ bàn môn nô na có bất tay bẩn bán
đám rửa xây, đá cha rửa tròn. Chầm nay đẹp đầu tây khơi rửa xây đục đá cực thá. Bá đừng cắt dốc đầm bay rửa xây, đây là môn chạp đỏ. Có đừng mật bán rửa xây đá cha rửa tròn. Tớp tròn cơ bẩn. Hái dốc cặp bất thông, trai bẩn la rửa xây chánh chứa. Rửa dốc đám đá cha. Hái tròn chánh tứ. Bố rõ ní, đồ đọc về cả rõi. Tại có bán đám rửa xây chẳng cha chẳng tròn. Giàng ná có bấy chứa. Cả bệnh thiệp đi, đôi khi đừng cả trách tới đôi xa mẹ xa này nhiên. Phù mê chia và thiền năng, sự đấy thả, sự đấy phía diệm, rộ bó bó thay ra tiền phì. Tổng bó lấy 1 rồi 2 sập mũi, án lúc bà thẻ viết, án lúc bà thẻ sốt tìm mùi. Bà thay ra tiền phì đi, bó bó thó mà xe nào bà đấy xa đấy bột tật thái. Lúc phía diệm lo cần lạc khai giảng đi, ca bệnh miên bà phía. Trong xâm đáy về tình nế bà rất kể hạ sốt đó tì khẹt, nẹ khát bó lấy phía chuộng chìa khá mùi. Nông tì chết thuyê là an. Lúc xô gà rã khá ta, lúc xô bọc lật vay bạc tù sư phú bình chung nhiên tới tam cổ sai bạc thọ tích nà. Đó tì bẩm phốt nơi xà vạc bà rà mây nhiên. Trong tháng ngày đọc buồn, chắp ra tăng vì tháng ngày buồn, chạc thlu nhiên học sập bẩm phơ bạc cá. Đó bà nhà đọc rà mối đòi lụng đạp bọt thà tát rì tèm phì khả vế. Sở đây bọt ta xa án độ theo mạ vị bà sà nà dịa. Trước đây tha trong ca bàn khơi chế bác thọ tam lụng đạp. Bọt đá bệnh miệng bệnh hiện trả tục thá. Sở rây bọt khơi hơi thô tam đụng đạp nô. Bọt ca ní xâm rạp bệnh sở rây bọt biệt ní trả xâm tài dốc chùm náy đầy bị phát xa ná nụ nô. Đá nâng cọp bầy bồ cao ấy lời đi. Lấy khí niếp 1 rồi 2 sập rám bọt thà bạc thà mê chiến nế bàn đo thô. Bụ ná khăn ông bạc thông mà chiến cư khang khăn ông xâm rạp bạc bọt thà chiếc xa chai chia tê anh đừng ác xa bài thá. Tho tưởng lúc chia đai xa rầy cổ ngạc cả. Để lúc bài mộc chí sư phía xa khám ai bần đặc chung ngạc rõ ta thá đi nè. Bỏ chung ngạc bài bình chánh tì. Nà xông cầu sức xa đời xa mọc. Tôi chỉ dàng ná của dương bàn chí bật tìm. Bàn chí bật co xâm rạp sức xa đời. Cũng sạp bàn khá, mình sạp bàn khá. Dương ai cắt dù dù lần tứ. Mày bật tục tần nâng đập bà lấy dân nâng tần nâng. Ất viên nền ạ bàn sạp tì. Tổng bó lấy 1 rồi 2 sập bót cầm nót hơi, ban hơi tam đụng đạp bọt. Bót tha án lúc bà tẹo, vẹo vắt tệ tá, hào tệ sự đầy thác. Chỉ ca cầm nót ban hơi cứ, cầm nót xâm rách bàn hơi, đằng chá hơi tam đụng đạp cứ, đôi đụng đạp. Xua tha bà thay rác đăng thò thẳng đô. Ban giảng ná chơi tha bà thay rác thuốc mơ thò thẳng đô. Hơi đăng tha vị cả các miền ca lực láng. Chỉ lẽ khả nạ bà bật tứ môi tiết đăng tha vị trả rác miền ca tiếp ổng ai ả rõm. Chỉ lẽ khả nạ bày tệ miền ca chú đô triệp tới chỉ lẽ khả nạ sọc khá. Miền sự đây sập bai chỉ lẽ khả nạ ế cả cả ta chất miền ca. Mân rổ vơ chỉ lẽ khả nạ phá xạ miền ca bạc tốc chỉ lẽ khả nạ về tờ đía. Miền ca soi ả rõm chỉ lẽ khả nạ sảnh nhà miền ca chăm bán chỉ lẽ khả nạ. Chê tờ đá miền ca công chất chỉ lẽ khả nạ vừa nhiên. Miền sự đây đăng chế bác chỉ lẽ khả nạ chan tẹ miền sự đây phật phá. Nâng thơ chỉ lẽ khả nạ ả thị bao khá miền ca bằng ảo chất chỉ lẽ khả nạ. Vì lý dạ miền ca công chất tốt chỉ lẽ khả nạ sật tế miền ca bà cót chỉ lẽ khả nạ ổ bài khá. Miền sự đây thái chia cần đào. Chỉ lẽ khả nạ mà nạ sẽ cả rạ miền ca đã chết bật đôi tam chỉ lẽ khả nạ. Tổ bó lấy 1 rồi 2 sập 7. Bởi sở đây bất cao đăng giả tế rồi mình cầm nót vì tất cả tam sập hiểu vẹ. Bởi á thá lực chật lãng lạ rồi mình cầm nót mà nạ sẽ cả rạ. Đó sẽ đây trầy o tam sập hiểu vẹ hay nô tớ ban trả thả tho chẳng nô đồ mê chỉ cá đáy bè xa rầy bốt nô cầm nót ban hai đôi lụm đạp bọt bót thao vị tỷ tá ổ bá chẳng tệ sự đây thác ca cát lăng có chỉ cá đăng chứ ba cư chỉ thò bà cót chứ ba cát lăng bót thao vị tỷ tá ổ bá thả hẳn tệ sự đây thác sổ bây tăng nữ có chỉ cá đăng chứ ba cư chỉ thò bà cót chứ ba tăng nữ bót thao vị tỷ tá ạ phẹt thạ bè chẳng tệ. Sự đây thả sông bay rồi lột tư có chỉ cả đấng cho bác cư, chỉ thô bà cót cho bác rồi lột tư. Có không sự đây đi trâu bẩn đôi tam bọt tam phiếp, chỉ nẹ miền nhiên dạng đô. Nâng phiếp chỉ nẹ tràn đòi nhiên để chất đối chia nẹ ná mình ai bó trâu đôi trong một điểm đáy đồ ấy bàn. Dạng ná bà vô kì có mình ai đăng ca cả lỡ rứa ca tăng nớ rứa ca rồi lột tư, rồi bọt chất đùm nô đói. Chất đường nốt ánh ban được chọn tài trâu bằng đôi tám nhiên nốt đôi bà cá đôi
bồn mộc tập bò lấy 154 có bao chất pi đuông cà ruộng khné nẹt na nẹt ná có mân có bầy ai đăng ca cà lãng cà tăng nới rư ca đồ lột tới đồ bò chất mùi đuông đuông mùi đòi chất đuông mùi bàn đói mùi tiền phá xạ về tờ đia xảy nhá trên tờ ná rư chất chúng mô tha cà ruộng khné pi đuông rồi mấy mần miền rồi mấy cà lãng không cao chất môn rồi lột tư bằng nó trâu bằng đòi tám phía vẹt đại chất ca tự luồng kìa chẳng đuông dạng đi xua tháp bao đời cho nó thoa đọc là mùi bạc cá kháng không xa mạc bắt rộng bay chia được bỏ chuyện cho bác bạc cót đo bạc mạ hà thề rạ bán dạng ná xoay tha bạc mạ hà thề rạ cầm nót dốt vật thô nâng ả rộm rô vật thô nâng ả rộm bạc thề rạ cầm nót bán đòi hát lô cá lúc nước đo cá ca lăng rộng bỏ thoa chẳng nó cả cá rồi mấy bà con cá nước đo cá tăng nữ rồi mấy bà con cá nước đo cá rồi lốt rồi mấy bà con ru hai lốt từ tra tha vị tị ta opa chản tệ vị tị ta opa tha hàn tệ vị tị ta áp hết thang kê chản tệ đại bệ sa đây bốt đăng cho bà hai chẳng đại cá là tăng nữ rồi lốt tới đòi bịa tha à hốt thoa sa mẹ phồn tệ bệ ni bệ thế ra khơi cá cá lớn đòi từ po lấy mười đôi hàng สปรามเปียธาฮดทวาปะเรเวตเตปะเรเวตเตนี้ลูกเคยกาโสนตึบอดธาอนุปายาวบานดอมันโจดอดอยอมนายเรียกแกบอดธาอนะปายาวบานดอมันโจดอดอยอมนายปะเรียกแกบอดธาอนิสิตาวบ้านดอตันหานิสัยดังตัดเทนิสัยอาศัยนู้มันบ้านบัดท่าอัปเดตแปดโถบ้านดอมันเติร์ชันแต่ดีแก่จองเกลียบัดท่าวบประมุตเต้าบ้านดอรวยพจจกามาเรียบัดท่าวิสังยศเต้าบ้านดอประชาอยู่แก่บุญหรือเกล็ดจังปวงบัดท่าวิเมธียาติกะเตเนกือเธอมันอ้อยเมียนแต่ไข่บัดท่าเจตสาคือนู้ดอยเจ็ดอย่างโน้ដែលខែកក្នុងពាក្យថាវិមរិយាតិកតេនៈនោះមាន2យ៉ាងគឺដែលខែកគឺកិលេសនិងដែលខែកគឺអារម្មណ៍បើប្រធារៈនោះប្រារព្ធធម៌16ប្រការដែលប្រព្រឹត្តទៅក្នុងខាងក្នុងសមាបត្តិកកើតកិលេសមានរិយៈជាដើមការកើតកិលេសឡើងនោះក៏បីមានដោយដែលខែកគឺកិលេសតែក្នុងបណ្ដាធម៌ទាំង16នោះសូម្បីប្រការមួយក៏មិនកើតដល់ប្រធារៈនោះព្រោះហេតុនោះទំព័រលេខ156បបញ្ចសូន្ទនីអដ្ឋកថាមជ្ឈិមនិកាយឧបរិបណាសកខៃសិក្ដីក្នុងសតនអវិតកភាគទី25ហេតុនោះតែខែកគឺកិលេសរមែងមិនមានតែខែកគឺអារម្មណ៍ក៏មិនមានបើប្រធារៈនោះនឹកដល់ធម៌16ប្រការដែលប្រព្រឹត្តទៅក្នុងសមាបត្តិធម៌ខ្លះក៏បីមកតាមកន្លងបើដូច្នោះដែលខែកគឺអារម្មណ៍ក៏នឹងក៏បីមានដល់ប្រធារៈនោះការប្រធារៈនោះនឹកដល់ធម៌16ប្រការទាំងនោះឈ្មោះថាធម៌ដែលមិនមកតាមកន្លងរមែងមិនមានព្រោះហេតុដូចសម្បីតែខែកគឺអារម្មណ៍ក៏រមែងមិនមានដែលខែកពីរប្រការដទៃទៀតគឺដែលខែកគឺវិខំភណៈការគ្រប់គ្រងការគ្រប់សង្កត់និងដែនខែកគឺសម្បុច្ឆេតៈការកាត់ផ្តាច់ក្នុងពីរយ៉ាងនោះដែនខែកគឺសម្បុច្ឆេតនឹងមានខាងមុខតែក្នុងទីបំណងនេះបំណងយកដែនខែកគឺវិខំភណៈព្រោះប្រធារៈនោះគ្រប់សង្កត់សត្រូវបានហើយដែនខែកគឺការគ្រប់សង្កត់ទើបមិនមានព្រោះហេតុនោះលោកទើបនៅដោយចិត្តដែលធ្វើឲ្យស្ប្រះចាក់ដែនខែកមកថាឧត្តរិទិសរណាំងបានដល់ជាគ្រឿងរលាស់ដែលក្រៃលែងទៅជាងនោះក៏ក្នុងប្រសូតទាំងឡាយដតៃលោកពូព្រះនិព្វានថាជាគ្រឿងរលាស់ចេញដល់ក្រៃលែងតែក្នុងសូតនេះក៏បីជ្រាបថាបំឡងយកគុណវិសេសដល់កំពូលទំព័រលេខ157បតថាតបពហុលៃកការាបានដល់ព្រោះធ្វើសេចក្តីដឹងនោះឲ្យច្រើនបតថាអធិទ្វេវសៈហោតិសេចក្តីថាប្រធារៈនោះរមែងមានសេចក្តីដឹងនោះមុតមមក្រៃលែងឡើងទៀតថាធោះជាគ្រឿងរលាស់ចេញដល់ក្រៃលែងឡើងទៅនៅមានសូម្បីវិរៈដ៏សេះក៏គប្បីជ្រាបសេចក្តីដោយនៃនេះចំណែកវិរៈទី2ឈ្មោះថាសេចក្តីថ្លាភោរផងព្រោះអត្ថាស្រស់ថ្លាព្រះសារីបុត្ររមែងកំណត់ធោះទាំងនោះបានដោយសភាវៈលេខធៀប158ក្នុងវិរៈទី4បតថាឧបឧបេក្ខាបានដល់ឧបេក្ខាវេទនានោះឯងក្នុងឋានៈដែលជាសុខសុខវេទនា
បថាបរិសុទ្ធថាតាចេតសោអាឡាភូគោសក្តិថាសក្តិនោះលោកពោលថាក្រោធក្រៀតព្រោះមានការចងចិត្តទុកឈាននោះសក្តិសោកណានៅមានដូច្នេះព្រោះដូច្នោះព្រះមានប្រាភិយទើបត្រាស់ដល់ការមិនចងចិត្តព្រោះជាអ្នកមានសតិបរិសុទ្ធយ៉ាងនេះអធិប្បាយថាព្រោះមិនមានសក្តិសោកយ៉ាងក្រោធក្រៀតនោះបថាសតិបរិសុទ្ធិគឺសតិបរិសុទ្ធនោះឯងសម្បីឧបេក្ខាក៏ឈ្មោះថាឧបេក្ខា បរិសុទ្ធតបលេខ163បទថាសតិសេចក្តីថាជាអ្នកប្រកបដោយសតិគឺដឹងដោយញាណរមែងចេញអំពីឈានលេខនេះ163បទថាតេធម្មេសមនុបស្សតិសេចក្តីថាព្រោះក្នុងទេវសញ្ញាលិសញ្ញាយតនៃឈានការឃើញច្បាស់នៅធម៌តាមលំដាប់រមែងមានបានព្រោះព្រះពុទ្ធទាំងឡាយប៉ុណ្ណោះចំណែកសាវកទាំងឡាយរមែងមានមិនបានព្រោះដូច្នោះការទ្រង់នឹងសម្ដែងវិបស្សនាកាលាបៈ ការឃើញច្បាស់ជាពុពុក្នុងទេវសញ្ញានេះសញ្ញាយតនៈនេះទើបត្រាស់យ៉ាងនេះថាបទថាបញ្ញាយៈបស្សតិស្វាអាសវៈបរិខេណហន្តិសេចក្តីថាព្រោះឃើញ សច្ចៈ4ដោយមគ្គញ្ញាអាសវៈទាំង4របស់ជាការអស់ទៅព្រះសារីបុត្តថែមានទាំងវិរៈសម្រេចព្រះអរហន្តទាំងវិរៈចូលនិរោធសមាបត្តិនោះនាំយកសមថៈនិងវិបស្សនាមកច្រើនជាបន្តជា ជាបន្តទៅទៀតនេះសូមអានប្រគេនជូននៅនាមមហាពុទ្ធបរិស័ទញាតិព្រះធម៌ដែលបានចូលបច្ចៃក្នុងពិធីបុណ្យសោតស្វាធ្យាយគម្ពីរព្រះត្រៃបិដកប្រចាំឆ្នាំខួបលើកទី6ដែលបានបិទអាខានទៅវិញនិងចូលកសាងរាជធានីដោយមានអានប្រគេនជូនខាងក្រោមនេះឧបាសកកិត្តិយសនិងភារយាព្រមទាំងកូនចៅឧបាសិកាមុំវាងព្រមទាំងញាតិព្រះធម៌ ព្រមទាំងកូនចៅនិងក្រុមញាតិព្រះធម៌នៅភូមិតេជោសារិកាកែវស្រុកលវីឯខេត្តកណ្ដាលចូលផ្សព្វផ្សាយវិទ្យុ 75,000 រៀលនិងចូលក្នុងការកសាងកុដិនិងសាលាបាលី 400,000 រៀលសរុបចំនួន 977,000 និង 5,000 រៀលឧបាសិកាលីលៃហូឬលីសៃវូព្រមទាំងកូនចៅញាតិមិត្តព្រះធម៌ជិតឆ្ងាយ នៅភូមិកោះអន្លង់ចិនទាំងមូលចូលបច្ចៃផ្សាយព្រះធម៌135,500រៀលចូលបុណ្យសូត្រប្រត្រៃបិដក235,000រៀលសរុបចំនួន330,000និង5,000រៀលក្រុមឧបាសិកាហងស្រូននិងពុទ្ធបរិស័ទភូមិព្រៃតមេភូមិដងគោមស្រុកខេត្តកណ្ដាលខេត្តកណ្ដាលចូលបច្ចៃក្នុងមហាពិធីបុណ្យ330,000រៀល ឧបាសិកាយកញើនិងមិត្តរួមប្រធរភូមិវត្តសំពើសាលើឃុំបាត់ដំបងខេត្របាត់ដំបងចូលបច្ចៃ100,000រៀលឧបាសកមានសរួននិងពុទ្ធបរិស័ទសាលាបុណ្យភូមិទី8សង្កាត់3ក្រុងកំពង់ឆ្នាំងខេត្តកំពង់ឆ្នាំងចូលបច្ចៃចំនួន 600,000 រៀលឧបាសកមូរុននិងព្រមទាំងកូនចៅញាតិមិត្តព្រះធម៌ចូលបច្ចៃ200,000រៀលឧបាសកញ៉ែមជ័យព្រមទាំងភារយានិងកូនចៅញាតិមិត្តព្រះធម៌ភូមិអំពើរូងឃុំទំនុកធំស្រុកពញាឮខេត្តកណ្ដាលចូលបច្ចៃក្នុងមហាពិធីបុណ្យ500,000រៀលយាយកង 600,000រៀលយាយអាន 600,000រៀលរួមមិត្តធម៌ទាំងអស់ចំនួន120,000រៀលជាចុងបញ្ចប់នេះខ្ញុំប្រកាសនាថាភាពសូមប្រមូលយកនៅផលានិសង្សសូមប្រមូលយកនៅកសោផលបុណ្យដែលកើតពីសទ្ធាធនធាននៃមហាពុទ្ធបរិស័ទនៅទូទាំង 25 ខេត្តក្រុងដែលបានចូលបច្ចៃក្នុងការកសាងនូវសមិទ្ធផលនានាក្នុងវត្តត្រពាំងឈូកសសរ108ប្រគេនដល់ជូន ដល់ពុទ្ធបរិស័ទញាតិព្រះធម៌សូមបានប្រកបដោយនូវព្រះពុទ្ធពរទាំង4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈនិងពលៈកុំបីឃ្លៀងឃ្លាតឡើយសូមអនុមោទនាមហាកុសលនៃព្រះធម្មទានគ្រប់ព្រះអង្គនិងគ្រប់គ្នា
ដំណឹងជាព័ត៌មានចំពោះមហាពុទ្ធសាសនិកខេមរៈជាតិញាតិព្រះធរនៅទូទាំងព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាក៏ដូចជានៅឯនេះសមុទ្រសូមព្រះមេត្តាបានជ្រាបនិងជ្រាបថាបច្ចុប្បន្ននេះក្នុងវត្តសសរ 180កំពុងកសាងបង្ហើយមហាកុដិនិងសាលាបាលីដែលមានទទឹង10ម៉ែត្របណ្ដោយ50ម៉ែត្រមានកម្ពស់3ជាន់បច្ចុប្បន្ន កំពុងសាងបញ្ចប់នៅជាន់ទី3នឹងកំពូលត្រៃសូដោយឡែកសម្ភារៈដែលត្រូវខ្វះខាតចំពោះមុខនោះ 1 បន្ទប់មហាកុដិនេះនៅសល់ចំនួន 6 បន្ទប់ក្នុង 1 បន្ទប់ 1 បន្ទប់មានទទឹង 7 ម៉ែត្របណ្ដោយ 10 ម៉ែត្រ 1 បន្ទប់ថ្លៃ 12,000 ដុល្លារក្បាច់ហោជាងនៅសល់ចំនួន 1 ក្នុងចំណោម 4 ហោជាង គឺនៅផ្នែកទិសខាងត្បូងក្បាច់ហោជាងនេះ 1 ថ្លៃ 1500 ដុល្លាររីឯកំពូលត្រៃសូមហាកុដិនិងសាលាបាលីឯនេះវិញមានកម្ពស់ 16 ម៉ែត្រពុំទាន់មានម្ចាស់នៅឡើយត្រូវយកមកដាក់ជាសមាគមជ្រើសរើសសមាជិកគ្នា 100 នាក់ក្នុងនោះម្នាក់ម្នាក់ត្រូវចូលបច្ច័យចំនួន 150 ដុល្លារបច្ចុប្បន្ន នៅខ្វះចំនួនតែ 98 ឈ្មោះទៀតតែប៉ុណ្ណោះនឹងគ្រប់ចំនួនបាត់បញ្ជីឈប់ទទួលហើយដោយឡែករបងវត្តនៅផ្នែកខាងជើងនៅសល់ចំនួន 40 ប្លង់ក្នុង 1 ប្លង់មានទទឹង 3 ម៉ែត្រកម្ពស់ 3 ម៉ែត្ររៀបអត់ 20 បំពាក់ដោយក្បាច់រចនាដំបូលប្រក់ក្បឿងពណ៌ 1 ប្លង់ថ្លៃ 800 ដុល្លារបើញាតិត្រួតស្ដាប់ហើយមានការចាប់អារម្មណ៍ ចង់ចូលរួមកសាងផ្នែកណាមួយបន្ទប់មហាកុដិក្តីហោជាងក្តីចូលជាសមាគមក្នុងកំពូលត្រៃសូមហាកុដិនិងសាលាបាលីក្តីឬចូលរំងវត្តក្តីឬពុំមានលទ្ធភាព
trong châu rôm tam sạch thiệt thuần thiệt cái đấy, cái nét ca mà cả bọn nông bác tu liên và kền chốn, ai phút thông bò thị sát ai châu rôm bàn, tam lọt tập hiệp nâng sạch thiệt thuần thiệt, bùm miết còm nót lời. Xong thôi cá tầm nẹ tầm nồng hát tu được sạp, màu sát xua bò đầm biển rưu cho bài cháy cỏ sáng, tao thì dạng sai tu được sạp lấy xôn đọc phí, pram môi rối học sập, nâng pram rối hạ sập, rứ xôn đọc pram, pram môi rối học sập, nâng pram rối hạ sập, sắp cạp xài cao thì dạng vật chú à dí ạc nế, chắp thì mong pram bầy đó mong pram buồn dục, riêng rõ ngày. Vật chú có lý gian là một trong bát đồng bóng, chắp thì mong buồn đó mong pram tiệp lử, riêng rõ ngày. Tôi sẽ nói nâng sạp, tao đã dạy tầm phố và sẽ bốc lần dự thúc, đại biến là sai dạy thán, bệnh ở đó mà kịch nấu và ní, anh ta sắc bằng nhá, rước ca mà vị thịp sai dùm lệnh, bệnh phút thật sạch sá, chỉ riêng rõ ngày. Xôn, xôn ó bệnh cuốn, nâng xôn ó cuốn.